Halo guys, kali ini saya akan mau bikin tutorial membuat desain nomor start racing ya. Pertama-tama saya menggunakan aplikasi Pixlab dan Eraser. Oke, kita mulai. Saya ibu mungko nak ada salah no. Bentar bos. Oke, kita tekan yang ini ya bos. Ini. Saya akan mencoba dengan nomor 52. Oke. Terus tekan A. Geser kita geser font. Ini font. Sorry man. Gua noob. Font cuman sedikit je. Oke, kita geser lagi. Size. Oke, cukup. Terus kita geser lagi ke stroke. Kita aktifkan, kita pilih warna ya, terus kita kasih warna ya. Oke, kita kunci dulu. Kita tambah lagi teks di sini di pojok sini ya, pojok kiri atas. Freshman aja. Oke, kita simpan dulu. Oh, kita kasih background transparan ini ya. Terus kita save. Oke, kita kembali lagi ke sini. Kita pilih warna putih. Terus kita tambahkan foto yang tadi. Pakai background transparan lagi. Kita ukurannya gedein. Terus kita kasih stroke. Kita pilih warna sesuka kalian ya. Saya mau pilih abu-abu silver. Oke. Kita save lagi kalau kita buang, kita tambahkan lagi. Kita kasih stroke lagi warna putih. Terus habis itu kita kasih shadow. Terus kita kasih backgroundnya yang terakhir dari from gallery.
Oh, aku background ngambil dari Facebook. Mana? Nggak ada anjing. Ambil dari WhatsApp aja, ambil dari WhatsApp kiriman teman. Ini aja. Oke. Yes, finish, kita save finishing.